Bru Infotech tei family member rao no tini wo joto no khakchangmo khusi kau sasao phi ou. Akhe aini video no juk juk nai tongnai, like rinai, subscribe ri khruhnai rao ni joto wo aini khaphang ni khakchang khusi ongmo kau no sa ye khnari phi ou. Ang khe taoh baha ni video content banang slái ya, aini personal yak slái yamo bai samung juda juda tangnai klái thing yo se ang nang nai ni mchumo dei video bo tuisa bi mai ya ong tong gra kho. Are pho nrao aini YouTube channel member hing ye ano bchilai phigra di. Nang ni khe ye video juda juda banang khe tuibi nai ang project buskang tingpai tong ou, abo nrao aini channel no subscribe ya khong ha sing khe subscribe ri khruhlai di. Aini content banangmo joto suh no nang nai ni mchu ha sing khe notification bell rao bo on ti di. Ang video upload ha sing khe skang the nang ni phone wo aini video baihkhouh phai nai hing nang no skang the siri phi mi se. Aini YouTube channel khe brouh ba le sipai tongnai, ba khe si ya phung sa mai phi nai. Aini about no nrao thanng nai ha sing khe ang point keba khe aro wo soi ye tong ou. Bahao khe ang educational purpose wo bai, entertainment khaoh bai, exploration khaoh bai, computer snungmo khaoh bai ang ba khe upload khe ye tingja ou. Tini video khe taibo sa thanngmo dei educational bai informative video. Nang ni khe ye sinai, taoh skang ni khe ye mchang nai, taoh skang khe groing tongnai. Abo no khaphang choung ye sang sisa, ang nang no video share khe ye, informative khe ye nang no sa ye khnari ye phnuh ni mchung kauma se. Hing ye aini channel no subscribe ri ya kho khe subscribe ri nai ye nang no uchih saingphi jam se. Akhe taoh wo le aini video title wo nang nuh tongmo dei, abo ni khaoh bai taoh wo sa ye khnalai thanng ni choung ha sing khe, chini Bru painji wo chung mmung phalalaimo, thephalalaimo, mchui mchu nching ye chung uaingsouh de naiha nai ya. Akhe taoh wo skal wo chung mmung thephalamo, tinglalaimo rao ba, nungba uaing de uaingsouh uaingsouh ya. Bahao nungba khnathaohmo de klái, khnathaoh ya de klái, groing tongmo de klái, hamyamo de klái. Abo dei rao nrao comment no khnang wo tong ou sa khnari di ano. Chung mmung phalamo, thephalamo wo chung uaingsouh nai ha sing khe taoh wo ska purthimbi chusa phaimo bai, internet purthimbi ongsa phaimo, networking system ongsa phaimo chung joto sisa phai ha. WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram chung joto suh brouh ba le tangpai ye no tonglai khna, akhe tang ya rao pho tongphi khna. Abo dei rao no le ang tang di hing nang no sam kauma phung ya, ma sing khe nang khe knowledge khe ang sa ye kthar hing chu kauma se. First wo chung example wo nailai nai ha sing khe, chung State Bank account khulo ni choung ha, State Bank account khulo ha sing khe online form fill up mo page de hing ye nai ha. Akhe hard copy chung lekha wo ma soihnaima wo nung nai di, naiha nai ya de ang kha wo ting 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 ya. First name, middle name, last name hingmo chung sipainai brouh ba le ne. Si ya kho pho no sini chounglai di. Abro first name, middle name, last name tma ni ortho khe chung ma fill up ya sing khe, ha gboing wo chung uaingsouh nai ha sing khe, US ha de ong, bo chini sampha sampha, uaingsa ha de ong, Bangladesh rao de ong hing rao no uaingsouh nai ha sing khe, brao ni mmung khe chung uaingsouh nai ha di, taoh wo example wo uaingsa mmung khe ari nai ang. Arunak Baltu Chauhan hing kha taoh wo example wo do. Arunak, ha ne, Arunak first name, Baltu middle name, Chauhan last name. Chauhan khe painji mmung, ubo middle name bai first name ma tei sa thani Arunak Baltu Chauhan. Abo dei se bile mmung rao no khroh khe ye taoh wo skang ni purthimbi bai mchangnai bai, akhe internet system khaoh bai wo pho mililai mai nai khe uaingsouh ye bele phalam de klái, akhe jate brao ni painji je phanaima technique system ongsa phai de hing lang sa le samai ya. Ma sing khe chung uaingsouh la nai di, chini painji chung mmung phalamo rao bai taoh skang ni purthimbi bai wo mchang de mchang ya de, mma mpha achoi chu takhu mkhu rao, nrao hing ye uaingsouh nailai di. Chámai de klái, chai de klái. Akhe taoh wo chung chini painji wo chung mmung phalalaimo pho, taoh skal wo chung chini bsa mtui rao juda juda zaga rao wo chung pora khe ni thanng sing khe, mmung zah groing nangma rao pho tongmai ou. Taoh wo kau wo kau chung mmung phalalai, Pehkhouhla hingmo rao, akhe Waisnia hingmo rao, akhe tre mmung gboing gboing khnathaimo rao nang joto suh sa ye khnari ya, example he sasa no sa khnari nai. Taoh wo Taukhiphla hingmo rao, akhe Mnaohla hingmo rao le betha se khnathai ya mmung rao se ni abo dei rao le. Tre gboing pho hamya gbangma mmung tong, abo nang joto no no khe sa khnari ni chung ya. Nang si ya je comment no pho mnoi le nai sa ye khnari lai di. Gbangma no tongnai chini mmung phalamo khnathai ya jat mmang ni khe bai, taoh ska be khna khe pho mchang kha ya groing kroingmo mmung rao pho no chung. Bale akhe para gboing gboing rao le no Janata hing ye phatimo mmung rao pho tongpai nai, nrao sipai nai abo le, brouh ba khe le ang bo mmung samo ba sipai nai, ma se khe abo no khuikhlai ya ang sam kau mai ya. Groing kroing ongmo, hamya ongmo, taoh ska bai khe mchang ya ongmo, mile ya gothe ya ongmo, abo no se ang chung mile nai si mai nai khe ang bo video ching ye nang no sa ye khnari ni mchu kauma se, phrungmo informative keha nang no ang sa khnari ni mchu kauma baoh ye bodei khe example ang nang no sa khnari nungma tong se. Akhe taoh wo chung te sa thanngmo dei muja groing kroi khe ye, chakraohma, ponia, ne, abo dei rao pha tei nai gra di. Abo nini bsa, nini bsayouh de, bsala de ong, zaga bo bung institution kaham rao wo thanng ye pora khe thanng khe register wo pehkhouh la hing ye roll number wo nuh tei nai gra di. Present sir, present miss hing ye feeling ma breh nai bo ni bkha wo se, morality se, ha se kha ma phai ou bo ni mmung nuh ye khna thong ya bo khe. Be se bo ni mmung bai khe ye kra thong tha ha khe se nung thaoh phi nai bo no. Kra thong nai ma mthai se bo ni mmung ching baihkhouh phai phi nai. Mmung hamya, hing bi se mmung khna thaoh ya jat. Bkhang groing nangma, broi kaham tla kaham tong ye mmung pehkhouh la hingmo rao. Taukhi pha hing tei rao pha tei ni ga di, mchang de mchang no mchang ya. Ne, abo sa ong ri ni ta nrao no educational purpose wo bai, taoh ska ni purthimbi wo bai, taoh ska internet system thangmo joto rao bai, mile nai bai, kothe le nai hing ye ang nrao no sa, sai khnari ni mchumo kauma le. Taoh wo nrao no mmung example baha ang sai khna tha ha. Tebo sa thanng di, broi bsa kchaohma, tla bsa kchaohma, chu bai tor bai ong ye. Khaja broi no ma khe khnai mlihma khe the kuchi chaoh rom khe ye, ai brouh broi no mang tong ye. Mmung wo, tei phang sa thanng di, taukhi pha de, janata de, waisnia de, chakraohma hing chung tma pha pha tei lang se. Jat se khna thaoh ya ong kauma, abo dei rao no nang sai khna tha. Abo baoh ye tini bo video ni chini nrao no snung lanai, chini khaphang wo chung lanai ang nrao no information ri ni mchumo kauma le bo ma se. Takhu bungso rao, amo apa song, achu achung song, chung bsa maya sing khe mmung phamo rao chung betha uaingsouh le ye taoh ska bai mile nai, taoh ska bo gothe nai ma se chung pha la le ni chung lai na. Taoh wo buskang the rao sa thanngmo dei chung mmung phamo pho, chini Kaubru bai bre sa lanai first name, middle name, last name hingmo. Mmung se chung khe mai mi ha sing khe thekanoi. Taoh wo Mujrati Reang hingmo rao ne, thekanoi tong ha, Reang khe painje mmung, mmung khe Mujrati, abo dei rao groing tong na koi. Chung uaingsouh nai laigra di, abo Reang hing ya sing khe, bo internet no chung tma tma mmung account khulam de, fill up nai nang de tma, abo dei rao ha sing khe, first name, last name, first name, middle name, abo bai joto chung khroh khroh khe ong saphai ha, mile saphai mai nai, abo ma no tini sakhnari ou. Bru mmung groing nangma rao chung betha khe chung chung lai pha la sing khe, nung thaoh ha, khna thaoh ha, amo rao chung joto gbangma sipai ou. Ma sing khe chung phamo se chini Bru painje se ma bre hing nai, chini khaphang chungmo se chung suh ya. Ong nang sto, kau kroi hingmo, kau kroi hingmo khaphang chung chungmo bang ba khe se, taoh skal wo chung. Bodei khe ye, pha te pha sing khe, mmung ha pha sing khe, birth certificate tma tma chung joto suh document slái le ni jema ta khokchui mi ya, nang sipai nai. Mmung keha chá ya ha sing khe, spelling mistake tma tma ha sing khe, uro thanng nai, uro thanng nai jema ta khokchui ong ya. Taoh wo chung class 10, 12, BA kasa pai sing khe mmung keha stand khe, magistrate tma tma bai khe rang kho porcha khuisa ya, abo mai nai de, mai ya de, joto problem se malai saphai nai hing ye chung si nai nang ou. Aro bo khe ye, takhu mkhu amo apa ai beha ta song no bsa mtui mai ha sing khe, chung bsa ni mmung phamo, msu ni mmung phamo rao wo pho betha khe uaingsouh ha sing khe, groing ong nai, taoh skal ni bai mchang nai, internet purthimbi bai mchang phai nai, akhe pora snungmo khaoh bai wo pho, bebai pahapa ruhapa bai tongmai wo zaga wo pho, nung tha khna tha kha ongmai naima mmung se chung thepha lalai nai chung nai nang ou. Akhe ongmai mi ha sing khe, painje mmung no khuisoing nai na takhu rao. Tebo sa khe Mujrati Reang, Bungso Rai Apeto, abo dei hingmo rao. Groing no ma khe ye, chini painje mmung no taohsa kaha bakar ye, taohsa popular ye, taohsa literature khaoh bai wo chung chusa mai nai. Abo no se chung uaingsouh lai ha sing khe, chini Bru painje wo bo mmung rao wo pho taohsa chung haba de kamai no, yang chung wo khaphang tong ye, bo video nang baoh panda wo ang sisa, yak slah ya bai, content bana slah ya mo kchar wo pho, nang no sa ye khnari ye tuibi phnuh kauma se ong ha. Video kbang lau thanng ni pho kri wo, arbo khe ye, sisa sisa khe ye, mku mku se tini nang no sa khnari kauma se, kauma lam tai salai nai ha sing khe, aini community tab pho tong ou, akhe comment section rao pho joto sa ye khnalai mai mi hing ye chung si nai nang ou. Akhe aini video le busuh jara nang thaoh gra ni ha tini yo khe le, joto aini channel rao no nai tongnai rao no khakchang ou, nang nai tong ha sing khe like le di, subscribe ri khruh nai hing ye nang no saing phi mi se, Bru Infotech member rao joto khakchangmo kau sa ou.